بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана, иншааллахӀ, вай дӀадолийна долу къамел дӀахьур ду и паччахьа харжар дийцар вай, и паччахьа мас некъаца хоржуш ву элар вай, тӀаккха оцу Мавардис хьахдинарг ши некъ бар, иза ахӀлул хьалли вал Ӏакъд, шурас харжарий, юха вали, паччахьо ша весет дина, оцу весетаца харжарий аьлла. ТӀаккха и цул тӀаьхьа цунна ира, и ша и некъ хьабостур бу вай. И дуьххьара ша и халифаши байӀаташ вай дийцича, то есть халифаши харжар вай дийцича, да, Ӏелимашна юкъахь мел къовсам бу оцу вопрос тӀехь, именно и мас некъ буй, и муха деш дуй, цхьаболчара разделять дина иза, масалан, цхьаболчара Ӏумарса, то есть Абу Бакаро дина долу весет, масалан, Ӏумарига цхьанний дина, Ӏумар ву шуна аьлла. Ӏумарса ялханний дина, масалан. ТӀаккха и некъ разделять бо цара. Цхьаболчара разделять, цхьаболчара хӀан цхьаъ бу бо иза. То есть одна, суть одна. И цунаха и коьртаниг дуьххьара Абу Бакар харжара вайн ма хаарий, Абу Бакар хоржуша боккха къовсам баьлла ца хилла Делан Элчанан накъосташна юкъахьа, и Абу Бакара цхьаболу ансар, цхьаболу мухӀажирша байӀат дина, и цул тӀаьхьа ансарша шайна юкъе цхьа паччахь харжа гӀерташ хилла вайн ма хаарий, тӀаккха уьш цига дӀа а бахана, цара цхьа жима къамел дина, и Абу Бакар цхьа хьадис хӀума а далина, царна далил далина, билгал дина Делан Элчан весет, и цара цунна байӀат дина. То есть цу хьолехьа, Абу Бакари хьолехьа, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Делан Элчан цхьа билгал цхьа а весет дина ма ца хилли, то есть цхьацца насихьаташ хилла, Абу Бакар гӀолехь вуй хоуьйтуш умматан. Амма цхьа билгал насихьат ца хилла, я цхьа билгал хьукм ца хилла-кх цуьнгара. И цунаха и Абу Бакара ша и гондахь болуш болу нах, вай хьалха ма-аллари, то есть и шура эр дуй вай, я цунна йистехь болуш болу хьекъал долуш болу нах, Мединатехь болуш болу хьекъал долуш болчу наха реза а хилла, байӀат дина цунна, цунна байӀатта цхьана дийнахь дӀадирзина и гӀуллакх. Цхьа а разногласиш йоцуш, цхьа а хӀума доцуш, акхар дӀа а бахана, Ӏумарса, Абу Бакар царна дӀа а вахана, цаьрца къамел дина, Абу Бакар ша къамел дина, и дӀадирзина иза, и ансарш кхета а кхетта, на самом деле Къурайшигахь хила дезаш ду и гӀуллакх аьлла, и цара байӀат дина цунна. Иза иггура цхьа мо оцунаха цӀена масал долуша байӀат ду Абу Бакари хилла долу байӀат. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха Ӏумари байӀат хьахдачу хенахь, паччахьалла хоржучу хенахь, именно и кхаа халифи байӀатша уьш тайп-тайпана доьжна дера. Абу Бакари дега иза хаьржина ву, тӀаккха Ӏумарра Делан Элчан, вай Абу Бакарс, радияллаху Ӏанху, весет дина Ӏумар, бакъдерг аьлча, Ӏелимаш наха хӀун олу, то есть и разногласий сен тӀехь ю. Разногласий муха ю, масалан, тахана, хӀинца паччахь ву тахана лаьтташ, оцу паччахьо, масалан, ша дӀаваьллачу паччахь ер ву шуна олу-кх, масалан. Иза аьлча, цунна и паччахьалла дехьа долуш дуй я дац аьлла, Ӏелимаш нахана юкъахьа къамел ду доьжна, и тӀа Ибн Таймийас ши Минхаджу Сунна чохь а даладо и къамел, иза, то есть дехьа долуш ца хилар гойту цо, чӀагӀдо цо. То есть иза автоматически дехьа ца долу боху цо. Иза весет ду, иза как бы цо шегара баллотировать веш саг ву иза, тӀаккха цо шегара хьавелла вайна как бы первый претендент ву иза. И тӀаккха это, конечно, уважается, цхьа а шеко яц, тӀаккха цунна, масалан, цо аьлла долу даш тӀехь, масалан, сразу иза дӀа ма ваьллахь, цунна байӀат дохьа, и байӀат душ ду, иза кхочуш хуьлуш ду. Но ша вопрос, хӀинца обязательно дуй я дац, масалан. Тахана паччахьо весет дина, масалан, ер шен зам ву шуна, я ша дӀаваьллачуьра паччахь ву шуна олу-кх цо. ТӀаккха цунна байӀат ца дужу-кх, масал даладо вай. БайӀат ца дужу-кх цунна, масалан, нах муьтӀахь ца хуьлу-кх цунна, нахана ца веза-кх иза, масалан. Цо как бы весет дина, со вон саг ву-кх, масалан, боху вай. ТӀаккха иштта хьолехьа Ӏеламнаха цунна автоматически дегӀан долуш дац бо и паччахьалла, и цунна коьрта Ӏалашо, и паччахьаллин коьрта йолуш йолу услови, цунна и бехказло иза байӀат дар ду боху цо. Вай хьалха дийцира, дагадогӀу шуна, именно и ницкъ болуш болчу нах, я цхьа авторитет йолуш болчу нах, цо байӀат дича, масалан, нах тӀаьхьа бозур болуш, то есть, как бы, цунна ницкъ дехьа балар ду иза. И ницкъ цунна дехьа ца баьлча, цунах байӀат хуьлуш дац. БайӀат хуьлуш дац, цундела цунах паччахь хуьлуш вац. Амма иза, как бы, иза паччахьин, то есть хьалха дӀавахана хилла паччахьин лерам бу иза, тӀаккха цунна дош ду иза, и цунна весет ду иза, иза вай мел дерг учитывать деш ду, но если иза, то есть иза дехьа ца далахьа, то есть цунна байӀат ца хилалахьа, иза, мо цунах цхьанхьа свержение йолуш санна ца хуьлу цунах. Свержение йолуш санна ца хуьлу, иза уже хӀинца дӀагӀуьттина вац иза. И паччахьа цигахь разница хӀун ю? То есть и свержение ю яц аьлла, иза ма дуй цигахь къамел. Масала, цхьаболчара, цо иза весет динчул тӀаьхьа автоматически дӀагӀуттуш ву аьлла иза Ӏеламнаха цхьаболчара. ТӀаккха иза дӀагӀуттуш хилча, тӀаккха иза вайна ца веза, уже свержение ма хуьлу иза. И цундела Ибн Таймияс толош дерг иза, иза дӀагӀуттуш ца хилар ду, автоматически дӀагӀуттуш ца хилар. И цунна байӀат доккху, масалан, всё, и байӀат царна, и цо иза вай Абу Бакари истори юкъахь а вайна хьаго боху цо иза. Цо хьадалдо иза, масалан, Абу Бакар са ваха ван ваха хайна, цхьана дийнахь ца аьлла, всё, тахана ша дӀаваьлча Ӏумар ву шуна халиф. И цунна муьтӀахь хилалаш, иза цунна байӀат дийлаш аьлла, ца олу цо. Цо хӀун до? Цхьаьнгге воьду, важа волчу воьду, важа волчу воьду, дагаволу, массо а оцу хьалха хилла болу мухӀаджиршца, ансаршца царний висетча, именно шен насихьат доьхуша, дагавуьйлу и цаьрца царний. Делахь Ӏумар хӀотто гӀерташ вара со, со дӀаваьллачул тӀаьхьа. ХӀун аьлла хета хьуна? Муха хета хьуна? Реза хир бу аьлла хета хьуна нах? Кхидерг, то есть, и цо хеттар уже Ӏеламнаха олу, и хеттар указывает, что, то есть, именно и цунна и паччахьалла дехьадала нах реза хила безаш буй. То есть, дехьадала цунна нах байӀат дан дезаш дуй. Иза ца хилчам цо нахе хоьттур дацара боху. То есть, иза дагавийр а вацара боху цу хьокъехь. Цундела иза Абу Бакар цхьана дийнахь иштта ваха хайна йина решение яц иза. Цо дага а ваьлла, вана хатта а хеттина, леха а лехна, мелла а хьакъ долуш волу саг лехна цо цу хьокъехь. Цул тӀаьхьа и Абу Бакар, масала, Абу Бакар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Абу Бакар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Абу Бакар дӀаваьллачул тӀаьхьа, и Ӏумарна, радияллаху анху, Делан Элчанна накъосташа байӀат дина цунна. То есть Абу Бакаре весет ла а доьгӀна, Абу Бакаре весет къобал дина, цуьнга иза хьа а эцна, цунна байӀат дина, тӀаккха и цунна и паччахьалла дехьадаьлла. Иза Абу Бакра Ӏумаре дехьадаккхар дара. Цул тӀаьхьа Ӏумарс шен валар герга даханчу хенахьа, иза кху жайни тӀехь хьадогӀу, то есть дийцара кху жайни тӀехь хьадогӀу, и цомгуш хилла, то есть урс тоьхна, цунна урс тоьхна, иза вахьавоьжучул тӀаьхьа, иза урс тоьхна, и урс тоьхна вахьавоьжучул тӀаьхьа, и цо хаьржина хилла болу, то есть цуьнга Ибну Ӏаббас ваха а вахана дагавийлина цуьнга. Ӏумар, яр аьлча СаӀдах лаьцна аьлла хӀун аьлла хета хьуна, Ӏелах лаьцна аьлла хӀун аьлла хета хьуна, Ӏусман муха хета хьуна. И хӀоранех цхьацца хӀума олуш хилла Ӏумарс. То есть и мел волу ялхи, то есть и ялсаман царний кхаъ баьккхина болу ялх ма вуй цо, цо шена шура юкъахь витина волу. То есть оцу ялхане шен гӀуллакх дӀало аьлла цо. Оцу ялхане шен гӀуллакх дӀало аьлла. ТӀаккха оцу ялханах ара ца бевлла уьш. Ӏеламнаха, цундела, масалан, оцу хьалха дӀавахана хилла волу паччахьо витина волу сагга, цунаха ослунгахь ара ца волу боху цара. То есть и ялх саг ву цо хьахийнарг, и ялх сагга, и ялх саг ву цара изучать винарг. ТӀаккха и ялх сагга Ӏумарса весет дина волу ялх сагга, иша на самом деле цхьа хӀора шегахь цхьа отличие йолуш, хӀора шегахь цхьа хӀуманна тӀехь выделяться деш хилла, но Ӏумарна цхьа тоьаш хеташ ца хилла-кх цаьрга, именно цхьаьнгге дӀадала дац, хӀоранна ала хӀума хилла-кх цунна дуй. ТӀаккха цхьаъ жёсткий ву, цхьаъ мягкий ву, цхьаъ иштта ву, важа иштта ву олуша, хӀоранна цхьацца къамел дина Ӏумарс, радияллаху анху. ТӀаккха и цо сацам бинарг хӀун ду, Ибн Ӏумарс боху, Ибн Ӏумарс уже, Ӏумара урс тоьхна, шен цӀено чу дӀа а вигина уже валвеш ханна нах арахь гӀовгӀа хезна, цунна уже паника йолийла хилла, тӀаккха цара хӀун ду цигахь, хӀун гӀовгӀа ю аьлла аьлча, иштта нах бу хьоьга чу ван пурба доьхуш аьлла, чу а баьхкина, цара аьлла-кх, хӀун цунах, Ӏусман гӀоттавен шайн паччахь аьлла. ТӀаккха цо жоп ца делла, царна арабевлла уьш. Цул тӀаьхьа юха кхин цкъа нах чу баьхкина, Ӏела гӀоттаве аьлла цара, тӀаккха царна жоп ца делла. Уже Ӏумара дӀакхалхале, уже доладелла хилла и вопрос. ТӀаккха Ибн Ӏумарс боху ша иштта тӀе а таьӀна, тӀаккха хӀун де шаьш аьлла, иза Ӏелин байӀат дайта ца мегахь, Ӏелиг дӀадерза ца мегахь и гӀуллакх аьлла, аьлла-кх Ибн Ӏумарс. ТӀаккха аьлча, ахь шега хӀун де боху аьлла Ӏумарс, ахь шега хӀун де боху. Дийна волуш а жоьпехь вара ша, веллачул тӀаьхьа а шега жоп дийхийта валахь цу хӀуманах аьлла цо. И цундела Ӏумарс как бы цунна доккха жопалла хеташ хилла иза, тӀаккха йоккха ответственность хеташ хилла, и цундела цо цхьа билгал ца деш, то есть цхьа сагана тӀехь ограничиться ца деш, цо ялх саг ву шуна, ялх сагана юкъера шайн иджтихӀад дай, хоржийла аша аьлла цо. ТӀаккха цара хӀун дина, ялх сага билгалваьлла, ткъа ялх саг билгалваьллачул тӀаьхьа цара, то есть кху юкъера ара мила волу аьлла, иштта сузить бина-кх цара и круг. ТӀаккха цу юкъера кхоъ араваьлла, кхоъ висна. То есть Ӏусмани, Ӏалии, Ӏабдуррахьман ибн Ӏауфи кхоъ висна цигахь. ТӀаккха уьш бисинчул тӀаьхьа, тӀаккха Ӏабдуррахьманас хӀун олу? Ша кху юкъера ара волу шуна, аша-м шега хьалохьа и решение олий. То есть ас выбрать йийр ву шуьшинех цхьаъ. ТӀаккха и ши реза хуьлу шиъ, то есть чӀагӀо а йой, реза хуьлу аша шиъ а, масалан, цо решить диннарг хир ву аьлла Ӏабдуррахьман ибн Ӏауфо. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Ӏауфа, цо хӀун до, цо сразу решение ца йо цо. Цо дӀа а воьдий, нахе хетта волла иза. КегӀат оьций, кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна лелла бо иза. Иза хоржуш. ТӀаккха нахе хоьтту цо ансаршига, массаьрга, мухӀажиршига, да, зударшка, массаьрга хӀиттам боху цо. Ӏелимаш нахе хӀиттам, нахана хьалха тхьамданчига хӀиттам, массаьрга, нахана юкъахь цхьа влияние йолуш болчу нахана, массаьрга а, шега хатталчаьрга хетта, даже цхьаъ накъост хилла боху цунна, хӀо цунах, нехан нене хьожуш. То есть нехан нениг хьожуш, и шинний юкъера харжам беш хилла-кх иза. ТӀаккха цо, масалан, вовшах тоьхна долу хӀума цхьа билгал ца даьлла-кх цунна, цхьа конкретно билгал ца даьлла цунна, цу шиннех мила хоржур ву аьлла, чӀогӀа халончехь хилла боху, и тоже цул тӀаьхьа цо межиг чохь нах вовшах тоьхна, и Ӏусман, Ӏела шиъ хьа а валийна, нахана юкъахь юха а хеттана цо, аширу Ӏалайя аьлла. Алай шега, хӀун дича бакъ дара шен аьлла, аьлча цара кхин цхьа билгалла цхьа йист ца яьккхитина-кх цара, наха цхьа яр ду аьлла, хӀума ца аьлла, эцу меттехь цо куьйгаш хьала а айдой, дуӀа дой, я АллахӀ, ша хьан аманат кхочушдина, шега далуш дерг ша дина. ТӀаккха и шуьшинигара шингара дош доккху цо, ша шуьшинех цхьанний байӀат дахь, куьг хьа а лаьцна, Делаца цхьанний чӀагӀо йой аша, аша тхуна юкъахь Делан жайна а латтор хилар, Делан хьукма а латтор хилар, нийсо латтор хилар, шайга хьегалча а къахьоьгуш хилар аьлла, и цу шиммо дош деллачул тӀаьхьа цо Ӏусмане куьг хьа а лоций, Ӏусмане байӀат до. ТӀаккха Ӏусмане байӀат дича массаьрга цунна байӀат до, тӀаккха Ӏело байӀат ца до цунна дуьххьара, реза вац ша олий. Цул тӀаьхьа хотту цо, нах реза хиллий, нах байӀат диний аьлла. Хотту цо хеттинчул тӀаьхьа, цо дина ма аьллехь, всё, ша реза хилла, ша байӀат деш ву аьлла, иштта Ӏелас а байӀат дина Ӏусманан, радияллаху Ӏанху. Иштта, то есть и халифаш харжара доцца хьахдича, халифаш харжара некъ иштта хилла. То есть дуьххьара берг Абу Бакара, хӀо цунаха, Шурас хаьржина ву, цул тӀаьхьа Абу Бакарс весет дина Ӏумар хаьржина ву, тӀаккха Ӏумарс ялхане весет дина, оцу ялхамо Ӏусман хаьржина ву. ТӀаккха Ӏусман дӀаваьллачул тӀаьхьа вайн ма хаарий, Ӏусман дӀаваьллачул тӀаьхьа вайн ма хаарий, Ӏела цунна нах хьатӀе а баьхкина, иштта Ӏусман дӀаваьлла, байӀат дайта хьайна аьлла, шена отказать дина боху цо, шена оьшуш дац дӀабовла аьлла шен кочара. Цул тӀаьхьа межиге, цул тӀаьхьа юха цара кхин виц ца витина, межиге дӀа а вахана, байӀат къобалдина боху Ӏелас. ТӀаккха цо байӀат къобал динчул тӀаьхьа, цунна наха байӀат дина олу. Иштта, то есть иза а как бы цхьа муха дийча, иштта нах хаьржина ву иза тоже, то есть шурас хаьржина ву иза, можно сказать. Иштта хьал ду халифаш харжар некъах лаьцна, иштта хьал ду доцца аьлча. ТӀаккха муха дийча вай хьалха элира иза, и дӀавуьгучу паччахь реза хиллалца цунна паччахьалла дехьа долуш дац аьлла. Дехьа долуш дац, тӀаккха иза реза ца хилахь, цо иза къобал ца дахь, иза паччахь хуьлуш вац аьлла. ТӀаккха Ӏелимашна юкъахь разногласие ю, масалан, дас шен кӀантана паччахьалла дӀаделча, я дас шен дена, вай, паччахь ву шен дена паччахьалла дӀаделча, масалан, ша дӀаваллай, цунах хир дуй аьлла, то есть паччахьалла дехьа долий, иза и весет лоруш дуй аьлла, кхаа мазхӀаби Ӏелим нах бекъабелла, амма цигахь цхьа билггал, цхьа далил долуш хӀума дац, Ӏелимаш наха олуш дерг хӀун ду, иза хьакъ долуш валехьа, иза хьакъ долуш валехьа, то есть цунна кӀант хуьлийла я цунна паччахьан да хуьлийла иза, масалан, и именно разногласие и шиъ ву шуна. То есть и даи кӀанти бен вац разногласие. Вошан, масалан, цо весет дохь, я шичан, я вешин кӀантан, я девешан, уьш, цигахь разногласие яц, цигахь дан мегаш ду аьлла весет. Амма разногласие яга кӀантанний дений аьлла, цу хьокъехьа разногласие ю, но Абу ЯӀлас шен Ахькаму Султания чохь а хьахдо иза, цигахь цхьа проблема яц олий, цигахьа иза коьртаниг, иза хьакъ долуш иза хилчхьани. Хьакъ долуш иза хилчхьани, цигахьа галдаьлла хӀума дац олий. ТӀаккха, масалан, тахана паччахьо весет дина хилча, масалан, весет дина, хӀинца паччахь дӀагӀоттош ву, тӀаккха хӀинца цуьнга и мел хан ю и къобалдан, вайна элира, масалан, весет дина, и цунна къобалдан деза элира вай цо иза. ТӀаккха къобалдан мел хан ю аьлла, Ӏелимаш наха цу юкъахьа къамел дина, то есть дукхах болчара аьлларг, и нахана юкъахьа цхьа дукха цхьа, муха цунах, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царний ду олу цара иза. То есть тахана, масалан, предложить дина хьуна, кхана жоп ло ахьа, я кхана Ӏийча жоп ло ахьа, ну, дӀо цхьа кӀирний, баттий ца далийта ахьа иза, хӀунда аьлча бусулба наха паччахь воцчу Ӏен йиш йолуш бац. Паччахь воцчу Ӏен йиш йолуш бац, хӀунда аьлча цу хӀуманаха нехан къоман хьал ду цунах зависит деш. И цундела цо шен ма-хуьллу жоп дала деза, реза хуьлуш, реза ца хуьлуш, масалан. ТӀаккха тахана, например, тахана хӀинца цхьамма паччахьо весет дина, масалан, я шен зам ву шуна, я ша дӀаваьлча паччахь ву шуна аьлла. ТӀаккха и хӀинца и цуьнан зам вуй, яра дийна волушехь цо кхечунна дӀадала йиш юй аьлла, Ӏелимаш наха иза хьахдина, дукхах болчара иза дӀадала йиш яц аьлла цо. То есть и шен паччахьалла шена тӀекхачале ду-кх вай. ХӀинца тахана со зам ву, паччахь дийна ву, иза валлале, сан кхечунна дӀадала йиш ю, я кхечунна дӀадала йиш яц. Иза веллачул тӀаьхьа, суна байӀат динчул тӀаьхьа, тӀаккха уже кхечунна дӀадала йиш ю сан иза. То есть аса сайна ца деза олий, например, цу хенан тӀе кхаччалц собар до аса, цул тӀаьхьа, масалан, аса окху хьайнехкан дӀало аьлла, я, масалан, яра шура юкъера, шайн юкъера цхьаъ харжа олий, аса сайна тӀера вахьа дожадо иза. Амма сайна тӀекхачале, сайна тӀекхачале, аса иза вахьа дожош дац. И, масалан, весет дина хилла, то есть зам вуй, масалан, паччахьо весет дина хилла саг жима хиллехь, я фасикъ хиллехь, масалан, цхьа боьха саг, то есть хьакъ долуш вац иза. Цунна и весет кхочуш дац олу цара. То есть беран, масалан, весет дина цо, яра со дӀаваьлча, яра сан кӀант ву шуна олий, масалан. ТӀаккха иза, и бер, масалан, долушехь цо дина долу весет кхочуш дац олу Ӏелимаш наха, хӀунда аьлча беранна паччахьалла дӀадала йиш йолуш дац вай. ТӀаккха и, масалан, неизвестный, тахана, масалан, цо весет дина долу весет, и дийна ву вац ца хууш волу сагана динехь, иза кхочуш дац боху цо. Дийна ву вац ца хууш волу саг вуй. То есть кхузахь вац иза, во-первых, тӀаккха, масалан, джихаде вахана ву-кх иза. Джихаде вахана ву, цунна, масалан, цунна халиф хила хьакъ хеташ волу саг, я паччахь хила хьакъ хеташ волу саг, джихаде ву, дийна ву вац хууш вац иза, иштта волу саганна весет кхочуш дац боху цара. Весет кхочуш дац, хӀунда аьлча дийна вуй хаа дезаш ву иза, во-первых, тӀаккха юхавогӀур волуш вуй, как бы, хаа дезаш а ду иза. ТӀаккха И, масалан, тахана джихадехь ву иза, но дийна вуй хууш ду иза, дукхачу хьолахь юха вогӀий хууш ду иза, масалан, боху, я цхьанхьа сафарехь ву иза, и великъ иза юхавалай, масалан, цунна весет дина окху паччахьо, великъ иза важа юхавалай, зама юхавалай, масалан. Ткъа иштта меттехь Ӏеламнаха цуьнга собар дийр ду аьлла, иза хьаваллалц. Иза хьаваллалц собар дийр ду, цунна меттана исполняющий должности гӀоттор ву, и исполняющий должности как халиф санна хир ву иза хьакхаччалц. Иза хьакхаьччул тӀаьхьа, цо, масалан, отказаться ца дахьа, иза дӀагӀоттор ву аьлла, паччахь Ӏеламнаха дукха гена ца далахь цунна, и хан дукха яха ца лахь. И хан дукха яхлахьа, масалан, и временно дӀагӀоттийна волу, масалан, и паччахь хила там берг ма ву, и временно гӀоттош верг. ТӀаккха иза вуьтур ву аьлла, иза дукха хьелахь цунна, масалан, цунах дукха доккха зе долуш хилахь бусулбачу нахана. ТӀаккха, масалан, паччахьо шинне весет динехь, масалан, шинне весет дина, ер шиъ ву шуна ша дӀаваьлча паччахь хила хьакъ долуш аьлла, масалан, аьлча, оцу и шиъ а по-любому, шиъ ма хила йиш йолуш ма вац, вайн ма хаарий, шиъ а вац, ялх а вац, Ӏумарс ма дарий. И цу шиннеха, цунна шураса, цу шиннех цхьаъ хоржур ву аьлла. Цо билгал ца винехьа, милох ву цу шиннеха чӀогӀа хьакъ долуш. Иштта яра, дукхах дерг вай хьахди, вайн оьшуш дерг. Вайн оьшуш дерг, то есть паччахьалла дехьа муха долу, паччахьалла дехьа муха долу, тӀаккха халифаш муха гӀиттина а паччахьаша, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу, цул тӀаьхьа вай кхин дӀахьур ду паччахьаллах лаьцна къамел. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.